Pen ɣöö nɛ ci mi tɔt nɛ mäth nɛ. Bi lät ɣöö ɛ nɛ bi lät kɛ duɔ̱ɔ̱p nan go̱o̱r. Thuɔ̱k kui̱c gɔaa ɣöö bi lät kɛ duɔ̱ɔ̱p go̱o̱r. But lär yɛ cie mɔɔri kiɛ lär yɛ kɔn diaal ɣöö duɔ̱ɔ̱p mɛ ɣöö mɛ jɛn dee gɔaa ni jɛn bi na kul mat thi̱n cu na käp ɛ buɔ̱m. Cɛ rɛ lo̱k. Ɣän dee kuɔr wei mi cie nhɔk ɣöö nɛ ba lät kɛ. Yi luɔc jɔk dee lar tɛth, dee lar tɛth luac. Kä dee kua̱r ɣöö kɛn dee kɛ lar tɛth luac. Bor cär. Lɔk Nuɛɛr. Yɛn ci mar ɣöö kiɛn kiɛ yɛn wärä ŋuan. Kɛ riet mi go̱o̱r ɣöö nɛ bä la Lɔw. Kä yɛ gɔaa ɣöö bia liŋ. Yɛn Lɔw mi go̱o̱r dee lar kɔn. Rɔ Lɔw nan di̱t. Ni rɛy gan bal wuni cien daw wuni rɛy mur. Lɔw nan kɛɛliw. Thilɛ ram mi bi cɛ duɔ̱ɔ̱r thi̱n kä kɔn. Mi ci ram mi go̱o̱r ɣöö nɛ bi Lɔw gɔw. Thilɛ ram bi cɛ duɔ̱ɔ̱r thi̱n. Kɛnɛ bi ciek kä yɛ. Mi la kɔn bi ci mi Lɔw mi dee ro̱ŋ kä jiɛk, cɛ dee ro̱ŋ kä jiɛk, dee jiɛk rɛ Lɔw. Ɛ ɣöö nɛ banɛ Junub lɛ dee kä. Banɛ tuɔɔc Lɔw kä. Mi kän kɔn Lɔw kɔn la di gɔaa. Kiɛ ki̱n Lɔw ɛ ɣän thilɛ lɛɛli bä. Ko tɛ tha̱a̱ŋ na ti ci kɛn ɛ liŋ ɛ gɔaa. Raan a guiy ɣöö bɛ tääm bä lät kä Lɔw ɣöö mi yɛ gul tääm mi tɛtɛdɛ dä kiɛ ɛn nɔ. Ni rɛy lɔaacdu ji̱n kura mi nhɔk yɛ bi Lɔw gɔw nhɔk yɛ. Ɛn nɔmɔ kura ja Lɔw gɔw. Ɣöö bi ŋa̱c ɣöö tɛm mi lat kɛ rɛy Lɔw kä. Kä bi Lɔw jiö nhɔk cäŋ kiɛ luäŋ kɛ cuɔp thi̱n. Ɛ bi ci mɔr jiö ma ba mat ɛ Lɔw ɣä bi mat thi̱n. Ɛ ci bä lan ɣöö nɛn caŋ a ti thi̱n. Te dee mɔ thi̱n. Nɛn caŋ ɣöö nyuur thi̱n te dee mɔ thi̱n. Okay, ci Lɔw wul dɔɔth thi̱n. Rɔw go̱o̱r ɣöö banɛ pɛt. Kuäth nan kɛ rɔw bä cɛ kɔn bi naŋ. Raan mi ŋäc yɛ dhɔr nan kɛɛliw waŋ ni ji̱n. Kä nyuur ji̱n kä Jubɛ kuäth na thär jiɛn. Bi kul bä mɛm bi kul lat ŋu. Thi̱n in ba. Bɛ ira history mi tɔt nɔnɔ mi. Lɔw jian thi̱n kɛ 2002. Kɛ tha̱a̱ŋ na ŋa guɛy ŋä lɔ ɛ ɣän tha̱a̱ŋ wɛl ni cäŋ ni ri nuɔ̱ɔ̱rä ŋu pɛy. Bä la̱r yɛ kac ŋɔ. 2002 jɛn ɛ jian kä Köp. Cäkɛ nyɔn ma det. Cäkɛ yien ma det. Kä ɛ pur ma ka̱m. Yɛn ɛ diaal a jiɛn mi jiɛn a ri Lɔɔkä la wi̱i̱ ro̱l buny mi ci ret kä Köpɛ. Cop di kä Dɛny Jɔk. Thilɛ ram mi kui̱ dhɔra kiɛ ka̱a̱dä. Mi la nɛ a pur. Mëë ta̱a̱rɛ cin Lɔɔkä lɛ ɣöö ɛn mɔ näk Lɔw ɣöö nɛ diɛn thi̱n. Jiɛn ɛ kɛ ɣöö wän ɣän duel gɔ̱r. Thori dhɔran nan thil mi dee ran ku lat ɣöö nɛ liŋ ɛ ŋäcdä kiɛ liŋ ɛ nhökdä. Kat ji̱n ɣöö nɛ mi canɛ go̱r ɣöö banɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ Junubni. Banɛ Junubni pɛn lat ikä. Ɛ jɛn bik ruac kɔn kɛ thok ruaacni kiɛ thok jalabni mi ruac inɔ. Mi canɛ jiɛn yɛ banɛ loc dhɔran banɛ wä nyuur. Ɛn mɔ jɛn go̱r kɔn bä ba lät kä Bentiu. Wä bi ji̱ Bentiu bi nyuur kɛ. Ba ta̱a̱ bi gɔaa Bentiu ba rial kä. Jɛn banɛ ku nhɔk bi ku te Bentiu mi banɛ wä thi̱n bä. Jɛn bi tuɔɔk ni bä kä Nathɛr bä. Wä bi ji̱ Nathɛr bi nyuur ba ta̱a̱ bi Nathɛr bä gɔaa kɛ ba rial kä. Ɛ jɛn bi gul jiɛn bi wä Nathɛr bi gul te gua̱a̱th mi nyuur thi̱n. Kä jɛn go̱o̱r banɛ lät rɛy Lɔɔk. Jɛn ba wä cɔl nuɔɔr aŋuan, nuɔɔr wä te thi̱n aŋuan. Ruacni kɔn la la̱tkɛ. Liɛŋ ɣän diaal.